الحمد لله على حضور مجالس الكرم والجود التي تقام فرحة بسيد أهل الكرم والجود محمد خير حامد وخير محمود. الله يزيدنا وإياكم بفرح ويكرمنا به صلى الله عليه وسلم كما أكرمنا به في الدنيا يكرمنا به في البرزخ ويكرمنا بالاجتماع به في الدنيا وفي البرزخ وفي يوم القيامة نكون في جواره من الآمنين المطمئنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik kepada kita sehingga kita bisa hadir di majelis yang penuh kedermawanan dengan yang diadakan untuk mengungkapkan kegembiraan atas orang yang memiliki kedermawanan kekasih Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita dikaruniai Allah kegembiraan dengan barokah beliau. Sebagaimana kita dimuliakan oleh Allah di dunia berkat beliau, semoga kita juga dimuliakan oleh Allah di barzakh dan di akhirat. Dan semoga kelak kita dikumpulkan bersama beliau di alam barzakh dan juga di alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Fahuwa akramul khalq Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama qala al-Imam al-Abusiri فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم صلى الله عليه وسلم. فاق على يوسف الكريم ابن الكريم خلقا وخلقا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فهذه أخلاق النبي محمد صلى الله عليه وسلم هي مدرستنا التي نتعلم منها عندما نقرأ شمائل النبي محمد أخلاق النبي محمد نكون كلنا آذان صاغية. يتمنى كل إنسان أن يكون كله آذان لتستمتع وتلتذ كل ذرة في جسمه بسماع شمائل النبي محمد أخلاق النبي محمد. وحقيقة الالتذاذ هو بصدق الاتباع للنبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وهذا المقصود لما نكرر دائما في كل مولد سيرة النبي وشمائل النبي محمد حتى تشحث الهمم وتقوى الرغبات في اتباع النبي محمد وتعلم أن خير الدنيا وخير الآخرة بركة الدنيا في الأهل والمال والعيال كله باتباع النبي محمد. فلو جاهد الإنسان نفسه وكسر هواها واتبع النبي محمد صلى الله عليه وسلم لسعيد في الدنيا والبرزخ وفي الآخرة. والله يوفقنا وإياكم لكمال الاتباع لسيدنا ومولانا محمد الحبيب صلى الله عليه وسلم. Sebaik-baik makhluk Allah adalah Nabi Muhammad SAW. Beliau adalah kekasih Allah. Imam Busiri mengatakan bahwa beliau Nabi Muhammad ini mengungguli semua para nabi, baik secara fisik maupun secara akhlak. Para nabi itu kalau dibandingkan dengan Nabi Muhammad sangat jauh. Mereka tidak bisa mendekati Nabi Muhammad baik dalam ilmu maupun kedermawanan. Nabi Muhammad mengungguli Nabi Yusuf Al-Karim Ibnul Karim baik secara fisik maupun secara akhlak. Akhlaknya Nabi Muhammad SAW adalah merupakan sekolah, madrasah bagi kita yang dari situ kita belajar. Ketika kita membaca syama'ilnya Nabi, hal-hal yang berkaitan dengan Nabi baik fisik atau akhlak, aktivitas beliau sehari-hari, maka hendaknya kita ini memiliki telinga yang memperhatikan, menyimak dengan baik-baik. Bahkan seharusnya kita berharap kalau tubuh kita ini semuanya telinga. Karena apa? Karena telingalah yang menikmati ketika mendengarkan akhlak-akhlak Nabi, hal-hal yang berkaitan dengan Nabi. Karena itu sudah sepantasnya kita berharap agar seluruh badan kita ini adalah telinga. Mengikuti Nabi Muhammad SAW yang dikatakan intisal itu adalah dengan keseriusan di dalam mengikuti Nabi Muhammad SAW. Ini adalah tujuan.
kita mendengar akhlak Nabi, kemudian berusaha mengikuti apa yang kita mampu. Ini adalah tujuan dari diadakannya maulid, dari kita mengulang-ulang sifat-sifatnya Nabi, akhlak-akhlaknya Nabi. Tujuannya agar hati kita tumbuh semangat untuk selalu mengikuti beliau, dan agar supaya kita sadar bahwa semua kebaikan dunia maupun akhirat, barokah baik keluarga, harta di dunia maupun di akhirat, itu adalah ketika kita mau selalu mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita mau melawan keinginan-keinginan hati kita dan berusaha mengikuti Nabi Muhammad SAW, maka pasti kita akan bahagia baik di dunia maupun di akhirat. Karena itu kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita dikaruniai ittiba yang sempurna kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. قال الصحابة رضي الله تعالى عنهم ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا فقال لا أبدا. جاءت امرأة إليه بحلة جميلة ولبس تلك الجبة الجميلة وخرج بها وهو محتاج إليها، قام فلبسها وهو محتاج إليها، فخرج بها فرحا بلبسها. فرآه بعض الصحابة، رجل من الصحابة قال يا رسول الله إنها جميلة وعليك أجمل، أعطني إياها يا رسول الله. فقال مرحبا. فبعد أن انتهى الجلسة قام الرسول صلى الله عليه وسلم وخلع تلك الحلة الجديدة وأطواها ولبس القديمة، ثم خرج وأعطاها لذلك الرجل. فلما ذهب النبي محمد صلى الله عليه وسلم الصحابة لاموا ذلك الرجل، قال رسول الله أخذ تلك الحلة ولبسها وهو محتاج إليها، وأنت تسأل وتعلم أنه ما قال لأحد لا أبد، ما قال لأحد لا أبدا، ما قال لا قط إلا في تشهده، لولا التشهد كانت لاؤه نعم صلى الله عليه وآله. فقال والله ما طلبتها محبة في زهرة الدنيا، لكني لما رأيته لبسها أردت بركتها لأنها قد لمست جسم النبي محمد، فأحببت أن أتخذها كفنا لي يوم مماتي، فأخذها وأوصى أن يكفن بها عند موتي. ليه؟ طلبا للبركة من النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Para sahabat mengatakan bahwa Nabi itu tidak pernah menolak ketika diminta apapun. Tidak pernah berkata tidak, selalu iya kalau dimintai apapun. Suatu hari pernah ada seorang perempuan membawa pakaian yang bagus, dihadiahkan kepada Rasulullah SAW. Kemudian karena sebagai ungkapan kegembiraan dikasih nikmat oleh Allah, beliau memakainya. Dan karena memang beliau membutuhkan pakaian itu, sangat membutuhkan pakaian itu, dipakai untuk bertemu sahabat. Kemudian beliau mengadakan majlis dengan sahabat. Sebagian sahabat ada yang berkata, wahai Rasulullah, pakaian ini sangat bagus, apalagi kalau Anda yang mengenakan akan lebih bagus lagi. Berikan pakaian itu kepadaku, wahai Rasulullah. Pakaian baru saja beliau terima dan memang beliau membutuhkan pakaian itu. Diminta oleh sebagian sahabat. Apa yang dikatakan Nabi? Marhaba, baik, nanti akan aku berikan. Setelah selesai majelisnya, Nabi masuk, ganti pakaian, mengenakan pakaian yang lama, pakaian yang baru dilipat dan diberikan pada sahabat tadi. Kemudian setelah Nabi pergi, sahabat yang lain semuanya maitu, menegur sahabat yang minta tadi. Kamu ini bagaimana? Nabi itu memerlukan pakaian itu, dan Nabi kalau diminta tidak akan pernah menolak, dan kamu tahu betul itu. Kenapa kamu minta? Nah, itulah Nabi. Tidak pernah menolak kalau diminta, tidak pernah berkata tidak. Nabi itu berkata tidak hanya dalam satu kalimat, yaitu ketika mengucapkan tasyahud. Asyhadu alla ilaha illallah. Itu doanya Nabi, yaitu doa. Tidaknya Nabi ketika itu saja. Seandainya tidak ada kalimat tasyahud, tidak bakalan berkata tidak Nabi, selalu iya. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya sahabat tadi menjelaskan, saya minta ini bukan karena keinginan urusan duniawi, saya kepingin punya pakaian bagus, enggak. Karena saya berharap barokah.
pakaian ini telah menyentuh badannya Rasulullah SAW. Aku minta berharap barokah. Aku akan menyimpannya sebagai persiapan untuk nanti aku kenakan sebagai kain kafan ketika aku meninggal. Akhirnya dia berwasiat agar supaya pakaian itu nanti dijadikan kafannya ketika meninggal. Berharap barokah dari Rasulullah SAW. Kullu ma bashara jasad Nabi Muhammad SAW la tamassuhu an-nar wa la tahriquhu an-nar. فكله بركة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولهذا الصحابة علموا معنى البركة فقصدوا البركة من معدنها. ولما علم صدق نيتهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم عاملهم بما يريدون. فرأى أحد يمسح وجهه ببصاق صلى الله عليه وسلم فلم يعاتبه. رآهم يتنافسون على شعره عندما حلق صلى الله عليه وسلم فأيدهم على ذلك، بل أمر الذي قص شعره أن يقسمه بين أصحابه ومن أصابته الشعرة من أصابته الشعرة حقيقة. بقول البركة حقيقة. كما واحد قبل فترة شاف واحد أهدي إليه صارون BHS بعد لبسه في البرنامج ورجع إلى الغرفة فقال له أنا أريد بركة. البركة تعين أو يعينها؟ قال تمام. شوف الصارون ذاك معلق هناك حق النوم ذاك شو له بركة ذاك؟ قال لا أنا بغيت BHS هذا. قلت له هذا ما فيه بركة. قال الرجال قال ما في بركة. قال أنا ما بغى البركة لكن الصارون عجب. كما هذا الصحابي يقصد البركة حقيقي وأوصى أن تجعل في كف حتى كفنا فيها رضي الله تعالى. Tadi sahabat itu memang serius, betul-betul ingin barokah, bukan karena melihat pakaiannya bagus, akhirnya berharap barokah. Enggak, betul-betul serius barokah. Itulah sahabat. Jadi sahabat itu faham betul bahwa apapun yang menyentuh tubuh Rasulullah SAW tidak akan tersentuh oleh api. Seandainya tersentuh api, tidak akan terbakar. Seluruh Nabi, seluruhnya barokah, semuanya. Sahabat faham makna barokah yang benar itu faham. Karena itu mereka mencari barokah dari sumbernya. Karena sahabat itu serius di dalam mencari barokah, maka Nabi membiarkan mereka menuruti keinginan mereka. Ketika ada sahabat tadi minta pakaian yang bagus karena berharap barokah, serius min barokah, bukan karena pakaiannya bagus, bukan pilih-pilih, karena itu dikasihkan langsung. Sahabat ketika Rasulullah SAW meludah, ludahnya diambil, diusapkan ke wajahnya. Oleh Nabi dibiarkan, tidak ditegur. Kenapa? Nabi faham mereka itu betul-betul berharap barokah, bukan dibuat-buat. Ketika Nabi memotong rambut, sahabat rebutan rambut beliau, dibiarkan, tidak ditegur, tidak dimarahi. Kenapa? Karena sahabat serius mencari barokah. Bahkan Nabi berpesan kepada tukang cukur agar supaya membagikan rambut beliau setelah usai dicukur. Sebagian ada yang dapat 2 helai, 3 helai, 1 helai. Itu mereka serius di dalam mencari barokah. Tidak pilih-pilih, tidak seperti sebagian orang, kata beliau. Ada ngelihat sarung BHS dipakai, tertarik. Akhirnya saya ingin barokah Anda. Ini. Gitu. Akhirnya kamu ingin barokah serius? Iya, aku ingin barokah. Barokah itu milih apa dipilihkan? Ya terserah dipilihkan. Itu ada sarung digantung itu pakai sarung yang biasa saya pakai tidur, itu ambil barokah. Enggak, saya ingin yang ini aja, yang BHS saja. Ini bukan ingin barokah, ingin BHS-nya. Nah, ini. Jadi enggak seperti itu. Ini bukan berharap barokah, ini berharap BHS. Nah, sahabat enggak begitu. Serius memang betul-betul kepingin barokah, cuman tadi kebetulan Nabi sedang mengenalkan pakaian yang bagus. Akhirnya diminta, bukan karena bagusnya tapi karena barokahnya, dan serius dari pakai pakaian itu, disimpan untuk persiapan kafan, dan ketika meninggal betul-betul dikafani dengan pakaian tadi. Bahwa sallallahu alaihi wasallam akramul khaliq, ma liman aludhu bi akramul khaliq, ma li siwa aludhu idha hadathat li musibah fi dunyaya, wa ma liman aludhu bihi idha balagat ar-ruh at-tarak إلا حبيب الله محمد. وما لمن ألوذ به وألتجي واستشفع به يوم القيامة
إلا الحبيب محمد فهو أكرم الخلق على الإطلاق صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. والناس لما رأوا عنده شيء من المال جاءوا في غزوة حنين فتدافع عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يريدون شيء من هذا المال حتى ألجأوه إلى شجرة سمرة فتعلق رداءه في تلك الشجرة فقال ردوا علي ردائي. لو كان عندي عدد هذه العضاة هي هذه الشجر اللي في الوادي كله نعم لقسمت بينكم ثم لا تجدوني بخيلا ولا كذوبا ولا جبانا. حاشاه من هذه الألفاظ بخيلا لا تجدوني بخيل لأنه قد نهانا عن البخل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمرنا بالبعد عن البخل وعن البخلاء وأعلمنا أن أكل البخلاء داء وأكل أهل الكرم دواء. إذا كنت في بيت أهل الكرم فكل فإن في أكلهم دواء. والكريم كريم النفس الكرم كرم النفوس لا كرم الفلوس. وكم من غيري لئيم بخيل فأكله داء ولا تشرب عنده حتى الماء فشرب الماء في بيته داء. وناس على بساطة لكنهم نفوسهم طيبة فطعامهم دواء فاشرب في بيتهم الماء وأكثر من الأكل فإن أكلهم دواء. ليه؟ لأنهم قدموا الطعام بطيب نفس ولا تطيب النفس إلا إذا طاب القلب وطاب القلب يدل على طيب القلب يدل على سلامته. فإذا سلم القلب عن أدران وأوساخ من صفات يبغضها الله ويبغضها الرسول صلى الله عليه وسلم حينئذ زاد محبة في الخير وقربا من أهل الخير وبغضا للشر وبعدا من أهل الشر. Makhluk yang paling dermawan secara mutlak dibanding siapapun adalah Rasulullah SAW. Beliau dermawan kepada yang paling dermawan kepada siapapun. Karena itu ketika kita minta perlindungan atas musibah yang kita hadapi di dunia, kita berlindung kepada Rasulullah SAW. Di barzah kita berlindung kepada Rasulullah SAW. Ketika dalam kondisi sekarat, nyawa sudah nyampe kerongkongan, kita minta pertolongan pada siapa? Kepada Rasulullah SAW. Di hari kiamat kita minta bantuan kepada Rasulullah SAW. Karena itu beliaulah manusia, makhluk yang paling dermawan. Contoh kedermawanan Rasulullah SAW adalah ketika perang Hunain. Beliau mendapatkan rampasan perang, harta rampasan perang begitu banyak, seketika dibagi-bagikan. Orang-orang rebutan untuk agar supaya mereka mendapatkan jatah dari harta rampasan itu, diberikan semuanya oleh Rasulullah SAW. Rebutan saking parahnya mereka sampai mendesak Nabi, mendorong Nabi sampai akhirnya ridanya nyantol, tersangkut ke pohon samurah namanya. Akhirnya kata Nabi, berikan ridaku. Hartanya sudah habis, seandainya ada sepenuh lembah ini harta semuanya, akan aku bagikan semuanya pada kalian dan aku tidak akan pelit, tidak akan takut dan tidak akan bohong. Nabi melarang dari sifat pelit, melarang kita untuk pelit dan memerintahkan kita untuk menjauhi sifat pelit dan menjauhi orang-orang yang punya sifat pelit. Hati-hati kalau ada ketemu orang pelit, dikasih makanan jangan dimakan, penyakit itu. Makanan yang diberikan oleh orang pelit itu akan jadi penyakit. Sebaliknya, makanan yang diberikan oleh orang yang dermawan akan jadi obat. Yang dimaksud dermawan ini adalah ketika jiwanya dermawan. Walaupun dia hidupnya misalnya pas-pasan, ekonominya pas-pasan, tapi kalau hatinya dermawan, lapang di dalam memberikan apa yang ia punya, itulah yang hakikatnya orang dermawan. Bukan orang dermawan itu memberikan fulus yang banyak tapi di hati ada rasa eman. Itu bukan orang dermawan itu. Jangan diambil kalau dikasih orang seperti itu. Kasih fulus, orang kaya tapi ngasih sambil ada rasa berat eman, pelit orang ini. Jangan diterima, jadi penyakit.
Walaupun orang hidupnya sederhana tapi memberikan sesuatu, suguhan makanan kepada kita, air kepada kita dengan lapang dada, seneng, maka makanlah sebanyak-banyaknya. Itu akan jadi obat. Banyak orang kaya, hartanya banyak tapi pelit. Hati-hati. Kalau ke rumahnya jangan dikasih suguhan apa-apa, jangan dimakan. Air pun jangan diminum. Jadi penyakit nanti itu. Karena itu sebaliknya, orang yang hidupnya sederhana tapi ketika memberikan apa-apa disertai hati yang lapang, nah, itu apapun yang disuguhkan itu akan jadi obat. Apapun yang disuguhkan, makanan yang disuguhkan, makan sebanyak-banyaknya. Itu dikasih minum air, minum walaupun itu air putih sebanyak-banyaknya, habiskan. Itu akan menjadi obat. Kenapa? Apapun yang disuguhkan dengan hati yang lapang akan jadi obat. Jiwa yang lapang menunjukkan bersihnya hati. Hati yang orang itu kalau sudah hatinya bersih, maka dengan sendirinya dia akan bertambah senang kepada kebaikan dan senang kepada orang-orang yang baik. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, لا أحب أن يكون عندي مثل أحد ذهبا، لو كان عندي مثل جبل أحد، جبل كبير في المدينة، ذهب أن تمضي علي 3 وعندي منه شيء، إلا شيء أرصده لدين، لأن الدين أداءه واجب، والصدقة سنة، والواجب يقدم على السنة. فالدين هم بالليل وذل بالنهار، لهذا قيل الدين شين الدين. لكن إذا أصبح الإنسان وعليه شيء من الدين ونيته واستدان بنية القضاء فيوفقه الله سبحانه وتعالى لأدائه، وإن مات ولم يتمكن من القضاء قضاه الله عنه لأنه في نيته القضاء. وأما من استدان وفي نيته عدم القضاء فذاك هو المبشر بالوعيد الشديد في أحاديث النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، لأنه من حين ما استدان ونيته عدم القضاء. هذا هو المحذر منهم. أما أن يكون عندك دين كل يوم ولو يسير لا بأس، أن يكون عندك شيء من الدين قليل لا بأس. ليه؟ لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول من أصبح وعليه دين أصبح له من الله عون، أصبح وله من الله عون. فأنت تريد المعونة من الله، لكن دين قليل بحيث يمكن أن تؤديه في أي وقت. النبي محمد كان في بداية الأمر ما يصلي على أحد عليه دين حتى يقضى عنه، فإذا قضوا عنه الدين صلى عليه، فإذا ما قضي عنه الدين جاء أحد من الصحابة ماتوا عليه دين، قال ما عنده هنا، قال صلوا على ميته، قال أبو الدرداء أنا يا رسول الله أنا ضامن الدين خلاص في ذمتك الدين، قام صلى عليه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ثم بعد ذلك صار يسأل أبو الدرداء هل قضيت دين صاحبك؟ قال عاد يا رسول الله. فكلما رأى سيدنا أبو الدرداء هل قضيت دين صاحب؟ قال لا عاد ما قضيت يا رسول الله. فصار أبو الدرداء يصلي بعيد من النبي صلى الله عليه وسلم، وفي المجلس يبعد عن النبي صلى الله عليه وسلم والنبي صلى الله عليه وسلم إلى حظه، حتى يوم من الأيام يسر الله له المال لقضاء دين صاحبه فقضى الدين، فصار يصلي قريب من النبي صلى الله عليه وسلم، بقى يسأله هل قضيت؟ ما عاد سأله النبي صلى الله عليه وسلم، يتركز قدامه وكذا، بقى يسأله ما عاد سأله. بعد فترة رأى النبي صلى الله عليه وسلم قال يا أبا الدرداء هل قضيت؟ قال نعم يا رسول الله، وغدك تسألنا من أول. لكن بعد أن صار هناك بيت مال للمسلمين صار النبي محمد صلى الله عليه وسلم من مات عليه دين يقضي دينه ثم يصلي عليه حتى يعلم أمته لا يتهاون في قضاء الديون إلا إذا كان معسرا. نعم. وأما غني وعليه دين ولا يسدده فقد قال صلى الله عليه وسلم مطل الغني ظلم، يتنبه الإنسان. نعم. فلهذا ينبغي الصدقات، لكن هذه مندوبات
والواجب يقدم على المندوب والدين من الواجبات. Rasulullah SAW sebagaimana tadi dijelaskan adalah orang yang paling dermawan. Beliau pernah mengatakan, seandainya aku memiliki emas segede gunung Uhud, atau kalau di sini segede gunung Freeport, gitu. Seandainya aku punya emas segede gunung, aku tidak kepingin lewat 3 hari masih tersisa, langsung disedekahkan semua. Emas segede gunung. Beliau tidak akan betah menahan harta itu sampai 3 hari. Harus segera dibagi-bagikan kepada orang lain, kecuali disisakan untuk pelunasan hutang. Kalau punya hutang akan disisakan sebagian untuk melunasi hutang. Kenapa? Bayar hutang hukumnya wajib, sedekah hukumnya sunat. Yang wajib harus lebih didahulukan daripada yang sunat. Hutang itu akan menyebabkan sumpek di malam hari dan terhina di siang hari, ditagih dong. Kemana-mana ditagih. Malam sumpek, itu hutang. Dan dikatakan ad-din syainuddin, hutang itu bisa merusak agama, bisa rawan merusak agama. Karena itu jangan gampang-gampang utang kecuali perlu. Dan kalau utang, sejak awal utang, sebelum hutang mau utang, niatkan untuk bayar kalau mampu. Orang yang perlu hutang untuk keperluan, bukan untuk foya-foya, untuk keperluan. Untuk keperluan, akhirnya dia hutang. Dan sebelum hutang sudah niat serius, kalau nanti mampu akan segera dilunasi. Orang seperti ini akan dimudahkan untuk melunasi hutang oleh Allah. Kalau mati belum sempat lunas, Allah yang melunasi. Nanti dilunasi oleh Allah. Tidak terkena ancaman ada di akhirat. Tapi yang kena ancaman keras dari Rasulullah SAW adalah orang yang utang memang niatnya tidak bayar. Sejak awal niatnya tidak bayar. Ini yang diancam keras oleh Rasulullah SAW. Orang setiap hari punya utang nggak apa-apa, asal sedikit. Sekiranya kapanpun melunasi bisa, tidak apa-apa. Kenapa? Justru dalam hadis diterangkan, siapa yang di pagi hari punya hutang, maka dia akan dibantu oleh Allah. Jadi termasuk sebab yang bisa mendatangkan bantuan kepada seseorang adalah punya hutang. Jadi kalau ingin dapat bantuan Allah, harus punya hutang. Tapi sedikit aja. Sekiranya kapanpun kita bisa melunasi. Jangan utang yang sulit kita untuk melunasi, kecuali kepepet. Kalau enggak, utang sedikit aja. Utang misalnya 5.000 rupiah, kapanpun kita bisa melunasi. Itu, utang itu bisa menjadi sebab kita dibantu oleh Allah. Rasulullah SAW dulu di awal-awal Islam, itu kalau ada orang mati punya utang, Rasulullah tidak mau sholat. Tidak mau mensolatkan jenazahnya, kecuali sudah dilunasi. Kalau nggak dilunasi, tidak mau mensolati. Pernah suatu ketika ada orang meninggal, mereka minta Rasulullah mensolati. Ternyata kemudian Rasulullah tahu bahwa dia punya utang. Ya udah, solati mayat kalian. Saya tidak mau. Akhirnya sebagian sahabat, yaitu Sayyidina Abu Darda, menjamin, Rasulullah tolong Anda solati, saya yang menjamin hutangnya. Udah, tanggungannya dia bebas, saya yang nanggung. Biar saya nanggung. Abu Darda ini nanggung karena kasihan pada mayat, bukan karena kaya, tidak punya apa-apa. Fakir, tapi tanggung agar disolati oleh Rasulullah. Saya yang nanggung, Anda solatkan. Akhirnya Rasulullah mensolatkan. Setelah mensolatkan, ketemu Abu Darda, ditanyai, sudah dilunasi? Belum, Rasulullah, masih belum punya, gini. Gimana kamu menanggung hutangnya orang, gak dilunasi? Ketemu lagi ditanyai, setiap ketemu ditanyai, sampai akhirnya tidak enak sendiri, sungkan Abu Darda. Bukan karena menunda-nunda, karena tidak mampu. Akhirnya gara-gara tanyai terus gak enak, beliau kalau jamaah, tetap jamaah bersama Rasulullah, tapi ngambil posisi yang jauh, sekiranya nggak kelihatan dari tanyai. Kalau hadir majlisnya Nabi juga milih pojokan, itu biar nggak ditanyai, bukan biar mangan dhisik, biasanya milih pojokan ya. Ini ya. Jadi biar apa? Nggak ditanya oleh Rasulullah terus sampai akhirnya beliau mendapatkan rezeki, akhirnya hutang itu dilunasi. Setelah lunas, mendekat pada Rasulullah, jamaah langsung ngambil posisi sebelah Rasulullah. Ada majelis, duduk paling depan, dekat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Paling dekat, kepingin ditanyai, malah gak ditanyai sama Nabi. Ngarep-ngarep, gak ditanya-tanyai, dekat-dekat ditanya-tanyai, sampai beberapa hari kemudian baru ditanyai, sudah dilunasi? Oh iya sudah Rasulullah. Dari kemarin saya nunggu-nunggu pertanyaan ini, ya. Baru sekarang ditanyai.
Nah, itu awal Islam. Tapi kemudian setelah Rasulullah SAW banyak menaklukkan orang-orang yang kafir, kemudian banyak harta rampasan perang, Baitul Mal menjadi penuh, kas negara menjadi banyak saldonya. Akhirnya kalau ada orang meninggal punya hutang belum dibayar, dilunasi dengan uang negara dari Baitul Mal tadi, dan Rasulullah mensolati. Kemudian beliau menasihatkan kepada kita jangan menyepelekan urusan hutang. Kalau punya hutang dibayar segera, jangan ditunda-tunda. Itu. Awas, jangan meremehkan urusan hutang. Walaupun tidak mampu, berusaha. Punya langsung dilunasi. Kalau sudah mampu gak dilunasi, ini adalah bentuk kedzaliman. Matlul ghani yudulmun. Penunda-nundaan pelunasan hutang oleh orang yang mampu, ini adalah sebuah kedzaliman. Karena أعطاه النبي محمد صلى الله عليه وسلم غنم بين جبلين فذهب إلى قومه يقول أسلموا فإن محمد يعطي عطاء من لا يخشى الفقر. يعلم الناس بكرمه صلى الله عليه وسلم أن الدنيا هذه يعطيها الله سبحانه وتعالى من يحب ومن لا يحب. صفوان بن أمية كان في قلبه بغض على النبي محمد شديد، فقال لا زال يعطيني من المال ولا زال أبغض الخلق عندي، لا زال يعطيني حتى أعطاني وأعطاني وأعطاني حتى صار عندي أحب الخلق إليه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه ابن عم سيدتنا خديجة من كبار الصحابة، فأعطاه النبي محمد صلى الله عليه وسلم فسأله أن يزيده فزاده، فسأله أن يزيده فزاده، ثم قال له النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن هذا المال خضرة حلوة من أخذه من غير تشوف نفس بورك له فيه. من غير تشوف أي من غير طلب، جاءك من نفسه هذا بركة هذا، وما جاءك مع تشوف نفس لم يبارك له فيه، لم يبارك لك فيه لأنك أنت طلبته. لكن اللي يجي لك هذا من غير طلب بركة هذا خذه، إن كنت محتاج إليه فاصرفه في نفسك وفي أهلك، وإلا فأعطه من هو محتاج له، لكن من غير طلب. فقال سيدنا حكيم بن حزام والله لن أسأل أحدا بعد اليوم. فكان يعطي سيدنا في خلافة سيدنا بكر العطاء فيأبى أن يأخذه، سيدنا عمر يعطي العطاء فأبى، قال والله لن أرزق يعني لن أطلب شيء من أحد بعد اليوم. فعاهد النبي على ذلك ولم يطلب من أحد بعد اليوم، لأنه عرف أن الدنيا هذه من يطلب شيء منها ما يبارك له فيه، لكن إذا جاءك من غير تشوف نفس فيه البركة، فخذه فإن فيه البركة. كذلك من مسؤوليات، من إمارات، كل مظاهر الدنيا هذه إذا جاءتك بشيء منها بطلب تشوف نفس ما فيه بركة، وما جاءك من غير تشوف نفس من غير طلب ففيه البركة. وهكذا علمنا النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Termasuk contoh kedermawanan Rasulullah SAW. Pernah ada orang itu dikasih oleh Rasulullah itu kambing, tidak tanggung-tanggung, satu lembah penuh, gunung satu dengan gunung kedua, di tengah-tengahnya ini ada lembah, penuh kambing dikasihkan satu orang, semuanya langsung. Akhirnya orang tadi itu langsung memberitahu kaumnya, wahai kaumku, masuklah kalian Islam. Nabi Muhammad SAW kalau ngasih sesuatu itu tanpa ada kekhawatiran untuk fakir dan miskin, masuklah Islam kalian. Rasulullah SAW dengan apa yang dilakukan ini mengajari kita umatnya bahwa dunia itu tidak ada nilainya. Jadi kambing segitu diberikan kepada satu orang, tidak perlu heran. Itu. Dunia tidak ada harganya. Dunia ini diberikan oleh Allah kepada orang yang dicintai maupun yang tidak dicintai. Bukan berarti kalau kaya dicintai Allah, nggak mesti. Orang yang dibenci oleh Allah banyak yang dikasih kekayaan.
Sofwan bin Umayyah dulu ketika masih kafir itu benci luar biasa pada Rasulullah SAW. Terus dikasih harta, dikasih sangat banyak. Tetap aja bencinya nggak hilang. Terus dikasih sampai akhirnya Nabi Muhammad SAW menjadi orang yang paling beliau cintai. Sayyidina Hakim bin Hizam ini adalah sepupu Sayyidah Khadijah. Sepupunya Sayyidah Khadijah. Ini termasuk pembesar sahabat. Suatu hari pernah dikasih pemberian yang banyak oleh Rasulullah SAW. Udah dikasih, minta lagi, dikasih lagi. Minta lagi, dikasih lagi, minta lagi, dikasih lagi. Terus dituruti. Selama minta tambah dikasih terus. Setelah dikasih oleh Rasulullah SAW dinasihati. Wahai Hakim, ketahuilah. Harta ini nampak indah. Tampak indah. Dan ketahuilah. Siapa yang mengambil harta, mendapatkan harta, setelah ada harapan dalam hatinya, apalagi minta, tidak bakalan barokah. Jadi harta yang kita dapatkan dengan ngarep-ngarep sebelumnya, minta tidak bakalan barokah. Tapi kalau tiba-tiba datang tanpa ngarep-ngarep, tanpa minta, itu akan menjadi barokah. Terimalah, jangan ditolak. Kalau ada harta apapun datang pada kita tanpa ngarep-ngarep, tanpa minta, terimalah, itu barokah. Walaupun kita tidak memerlukan. Kalau kita perlu, gunakan untuk keperluan kita. Kalau tidak perlu, bisa kita berikan kepada orang yang perlu. Itu. Jadi yang datang pada kita tanpa ngarep-ngarep, itu yang barokah. Kemudian setelah dinasihati oleh Rasulullah SAW, akhirnya Sayyidina Hakim berjanji untuk sampai kapanpun tidak akan minta sesuatu pada orang lain. Berjanji kepada Rasulullah, wallahi, wahai Rasulullah, saya tidak akan minta apapun setelah hari ini kepada siapapun. Karena beliau paham setelah dinasihati Nabi bahwa sesuatu yang datang dengan meminta itu tidak barokah. Akhirnya dikasih Sayyidina Abu Bakar, nolak. Dikasih Sayyidina Umar, nolak. Itu. Tidak akan minta. Berjanji kepada Rasulullah SAW. Dan ini bukan hanya untuk uang, harta, tapi semuanya, kedudukan. Kalau kita ngarep-ngarep, apalagi minta nyalonkan diri, tidak bakalan barokah. Jabatan, kita minta mencalonkan diri, tidak bakalan barokah. Yang datang dengan sendirinya itu yang barokah. فأعظم سبب لسرعة قضاء الدين وتيسير العوين هو الإكثار من الصلاة على جد الحسن والحسين محمد صلى الله عليه وسلم بأي صيغة. وهذا هو الدواء الناجع والورد الأحسن والأسرع لقضاء الديون وصلاح الشؤون. وأن تجعل لك وردا من هذه الصلاة المباركة وهي اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تشرح بها صدري وتيسر بها أمري وتجبر بها كسري وتغني بها فقري وتقضي بها ديني وعلى آله وصحبه وسلم. Sebab paling agung, paling kuat untuk segera lunas hutang. Sumpah urusan hutang, kepingin segera lunas, paling cepat bisa lunas, perbanyak sholawat kepada Rasulullah SAW. Ini obat paling ampuh. Dengan sifat apapun, sholawat yang mana saja, perbanyak sholawat. Utang apa saja, segera beres. Wirid terbaik adalah sholawat untuk pelunasan hutang dan untuk memperbaiki segala urusan kita. Termasuk segot sholawat yang bagus untuk kita istiqomai. Ini beliau mengijazahkan sholawat pada kita di istiqomai ini semampunya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jangan mengandalkan rekaman, dicatat. Nanti rekaman gampang, dicatat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tashrahu biha sadri wa tuyassiru biha amri wa tajburu biha kasri wa tughni biha fakri
wa taqdi biha daini wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Saya ulang satu kali lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tashrahu biha sadri wa tuyassiru biha amri wa tajburu biha kasri wa tughni biha faqri wa taqdi biha daini wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. الله ييسر لنا الأمور ويشرح لنا الصدور ويجبر لنا الكسور ويقضي لنا الديون ويسهل لنا كل رزق معين لنا على طاعته وطاعة حبيبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، يغنينا بفضله عمن سواه، يوفقنا لكل ما يحبه ويرتضيه واتباع نبيه وحبيبه ومصطفاه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ويبارك إن شاء الله لكم في أوقاتنا وفي أقواتنا، ويبارك في البيت وفي من سكن في البيت، يعمر بيوتنا بيوتكم بالعلم والعمل والكرم والخير والبركة والنور، ويجعل أيامنا وأيامكم فرح وسرور بجاه النبي محمد بدل البدور، إنه على ما يشاء قدير بجبة جدير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. والضالين ربنا تقبل منا وعلينا واغفر لنا انك يا جواد يا كريم يا حي يا قيوم يا الله يا قريب يا مجيب يا معطي بالعطاء يا اول الاولين ويا اخر الحمد والمحبين حاضرين والناظرين والسامعين رحمة من عندك تغنينا بها عمن سواك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله.